mba ngomba kuyavuga uyu munsi sibyo nagiye ku bitaro mfite umwana umwe Gaela barambwira ngo mu nda yawe nta wundi mwana uzavamo ndiheba numva nyine ngomba kwiyakira ariko nyuma y'igihe Imana irabikora impereza umwana umuhungu ni inshuti yanjye ntabwo akunda kunyita se akunda kunyita bro wiwe niwe muntu ufite izina rya data no mu muryango wose egera hino juu ndagutembereze kukigwa mikono juu ejo nzo kujana kwa mama nirege ico cyazima you love me I see happy birthday dear Leo happy birthday to hello vipi yambu cyane bantu banje nizere ko murimo meze neza murabizi ko iyo mfite vibe ibintu bimeze neza mba nishimye biri ku mutima ndahano ntiziguye ariko nari mfite akaririmbo ka gospel nashakaga kubanyurizamo karyoshye gatwika rero guys rero umunsi nk'uyu nibwo manzi yabyaye umwana w'umuhungu hanyuma rero umwana w'umuhungu agejeje imyaka 5 life yanjye ndayibereka guys maza pita to life yanjye yose ndayibereka guhera kuri bucura kugera kuri mama we kugera kuri papa we icyo ngusaba ni kimwe subscribe like share and comment ubundi murabizi ko arenge nyiri uduteno nyiri udukoryo nyiri impano nyiri whatever nyiri umutima mwiza manza da shata my baby guys rero umuhungu wanjye ntabwo nshaka umutungura nkuko nakoreye mushiki we nshaka gukora agaseremoni gato keza cyane gato ndashaka yuko tujyana rero nimba ushaka kumugurira keke nimba ushaka kumuha gift nimero ndayishyira hano uhita ubikora nk'ibisanzwe umwereke urukundo cyase utwereke urukundo as Mutomanza family guys rero reka tugende mbereke aho twibereye bimeze bite ko mwikanze Leo mambo Mutomanza ugomba kugaragara poa sinabikubwiye ubyemera wamubwiye ngo iki naramubwiye ngo umunsi yacu agomba kugaragara none se yatuzaniye abakazana biragenda na derifa igiyeho na derifa ariko bwa mbere kuri kiridazi atararya inyama akikiridazi twagendanye ese nyine ko derifa atazajya kuri kamera aba yagiye ku ishuri kubera icyo utajya kuri kamera yabisobanura ariko guys rero uko muri kubibona turi hano turishimye nyiri kirori rero atangiye no kwangisha do musore wanjye nguriya hariya musore mwiza abafite abageni mwandike muri comment nako bari hano Leo pia wewe sema wewe utaki ni kichwa ngumu. How old are you? 5 5 okay ni nani besi yako hapa ngamufungulia Gaela ndio besi yako na mimi katuzane nta mwanya muremure dufite sibyo twara kwikata kubera abana reka tubanze tuyikate sibyo byiza ahubwo wenda fanta twazifungura tukazinywa sibyo kubera abana hano harakonje deni bagomba gutakare bakaryama guys narababwiye ngo mujye mujyana abanyu banezerwe siko bakiriho yego
mukiriho ntawomenya uramufunguriza icyo wamutipe neza bafungura mukambabwire baze bafungure Anataka kuja afungue. nshaka kujya kufungura mama Mama, unakula. Nimesikia tamu. sit down Gaila Nimesikia tamu. 3, 2, 1, go. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Leo. Happy birthday to you. How old are you now? 5. 80 5. How old are you now? 5. Happy birthday, dear Leo. Happy birthday to you. Saka hapo. Utachuzi nani? Tachuzi wewe. Nani ni rafiki yako? Kera. Kwani mmoja ama? No. achana na mtoto Gaila, acha hivyo. Leta kichwa yako hapa. Kamoja. muzaye yakanuye muzaye Hello. Utakata na nani Leo? Gera. Utakata na Gaila? Na nani mwingine? Sina. Na mama. Changu avuye mu rugo yagupanze. yamupanze ukaza bimubaza numva ngasa ngo urabwira nde mukatane ngo ni the best friend wawe yaramubwira ngo daddy ngo apana Who's your best Who's your best friend? friend? Huh? Say truth. Who's your best friend? sema kweli Bamutraininze. And your girlfriend? Unacheka? Sawa, kuja hapa. Sasa mngene mkate mwezi Tunaka nitapita wapi? Kuja nikubebe. Kwani mimi ni mtoto? ongea mashini wa Hata iko hivi. Ngoja. Kuja nawe mami. You girl, come here you girl. Come here. Wewe unakata aje? Tulia. yakabafate Sawa. wote Twende kuja. na wewe mkate nyinyi wote Mutulie. Kata. kata Kata keki kata. Kata sio ugali. Simwimbe. Kata. Simwimbe. Kata. Kata keki kata. Kata sio ugali. Kata. Sawa. Make me up inside. Can you make me feel alright? Mubati desa, elemental.
me your romance. Shida gani kondua uwe. Baby, your mama said you gonna be my romance. Dori mamu nyegundi si, yeah, yeah. Girl, me, you know how I feel. You got away my sins, got you in my other side. So let me boo, egera hino juu. Ndagutembereze kukigwa mikono juu. Ejo nzo kujana kwa mama, nire gicho chana koze. So let me boo, egera hino juu. Ndagutembereze kukigwa mikono juu. Ejo nzo kujana kwa mama, nire gicho chana. Ni wowe wenyine gusa, kunda wenyine gusa. Isi ari kunesi yongana ndigusa. Girl, you make me happy inside. Girl, you make me feel alright. Zuba ryanje nukazi menazima. You love me, I see it. You gave me all I need, yeah. Utuma nwagwe ni sereri. I feel like I'm losing control. Baby, you my sweetie bombo. Kuba ndimeze nk'igikoko. Je nawe ni wowe. So let me boo, egera hino juu. Ndagutembereze kukigwa mikono juu. Ejo nzo kujana kwa mama, nire gicho chana koze. So let me boo, egera hino juu. Ndagutembereze kukigwa mikono juu. Ejo nzo kujana kwa mama, nire gicho chana. Ni wowe wenyine gusa, kunda wenyine gusa. Isi ari kunesi yongana ndigusa. Girl, you make me happy inside. Girl, you make me feel alright. Zuba ryanje nukazi menazima. Ni wowe wenyine gusa, kunda wenyine gusa. Isi ari kunesi yongana ndigusa. Girl, you make me happy inside. Girl, you make me feel alright. Zuba ryanje nukazi menazima. Give me your romance. Shida gani kondua uwe. Baby, your mama said you gonna be my romance. Dori mamu nyegundi si, yeah, yeah. Give me, you know how I feel. You got away my sins, got you in my other side. So let me boo, egera hino juu. Ndagutembereze kukigwa mikono juu. Ejo nzo kujana kwa mama, nire gicho chana koze. So let me boo, egera hino juu. Ndagutembereze kukigwa mikono juu. Ejo nzo kujana kwa mama, nire gicho chana. Ni wowe wenyine gusa, kunda wenyine gusa. Isi ari kunesi yongana ndigusa. Girl, you make me happy inside. Girl, you make me feel alright. Zuba ryanje nukazi menazima. You love me, I see it. You gave me all I need, yeah. Utuma nwagwe ni sereri. I feel like I'm losing control. Baby, you my sweetie bombo. Kuba ndimeze nk'igikoko. Je nawe ni wowe. So let me boo, egera hino juu. Ndagutembereze kukigwa mikono juu. Ejo nzo kujana kwa mama, nire gicho chana koze. So let me boo, egera hino juu. Ndagutembereze kukigwa mikono juu. Ejo nzo kujana kwa mama, nire gicho chana. Ni wowe wenyine gusa, kunda wenyine gusa. Isi ari kunesi yongana ndigusa. Girl, you make me happy inside. Girl, you make me feel alright. Zuba ryanje nukazi menazima. Ni wowe wenyine gusa, kunda wenyine gusa. Eyo, Isi ari kunesi. Guys, hano mba nishimye meze neza, mba numva naririmba uturimbo tw'amazamuka, mba mbona abamarayika bamanuka abandi bakazamuka whatever. Guys, rero
bazavuga ngo kabe gato kaba kanopfuri, turi bake beza, turaryoshye, tumeze neza guys. Birthday y'umuhungu wanjye, intare batinya. What is your name? Leo. Leo nani? Karikombe. Leo nani? Karikombe. Karikombe ni izina rya data. Guys, abafite stat yanjye barabizi. Data yapfuye ku itariki 12, hacamo umunsi umwe, umuhungu wanjye avuka ku itariki 14. So bifite icyo bivuga ku babyumva. Uyu nguyu yaje amoza amarira data. Then mu Kinyamure, we keep quiet. Okay. Okay, who? Okay, who? Bro. Am I your bro? Yeah. I'm not your bro. I'm your dad. Do you understand? Okay, bro. Me, I want. I'm not your bro. Listen to me. Okay. I'm not your bro. Okay. Weka hapa chini buli kufungia. Guys, rero ewana burije tugiye gutaha, ibintu ni sawa, twanezerewe. Hano Gaila afite inshuti yiwe, Lia afite inshuti yiwe, Mutona afite inshuti yiwe, nanjye mfite inshuti zanjye. Turi kumwe na bofu. Shyira hariya anko w'abana mwerekezeho. Bamwita Ngabo. Icyogere mu nkuba, umwami w'abagore. Urumva ni Derife. Afite uhese ko mubeshe. Ubu se ngo ntafite. Ahubwo mwana babwira ko uri ku isoko bro. Aya nta soko ari afite umugore. Afite umugeni we. Derife cyatugushakira. Reka nze hano bro. Tugushakira umugeni cyaro mufite. Shandi sawa kabisa. Uramufite rero? Ndamufite. Gazi ntawafite, ni muremure, ahagurutse byambangamira. So rero guys, kano kanya ndi kumwe n'inshuti. I'm going to do this. Listen to me. Listen to who? You. Okay. So what do you wish for Leo? I wish you can grow up and be a big boy. Loudly. I wish him to grow up and be him and be a good boy and is not a bad boy. I need to be him to be a girl. Oh. Girl. Again. You wish to him to have more money? I wish him to be strongest and to be strongest. Mwumva icyo kintu. Nice. And be a good boy. And yeah. He's a good boy, but it's growing faster. Yeah. God is praying us for Lord and it's giving us power. Nice. Look there. Wow. Ngumva ngo Leo ngo aramwifuriza ko umuhungu uri strong ngo then ngo ari gukura cyane. Man. Gaila, what do you wish for your brother? I wish my brother to be a police to get money. To be a police? To get money to buy the car of police. Yeah. Thank you. Thank you. Reka mbere ku nshuti zanjye. Indi nshuti yari iri hano. Ntekereza ko ari mutoya, nta aramwifuriza kurya gusa nta kindi. Reka mpereze ijambo inshuti zanjye, sibyo? Derife, fasha indukize hariya izi toci. Yego, reka mpereze inshuti zanjye zigira ikintu zivuga, hanyuma dukomeze. Bro, ijambo ni ryawe, wenda duhere ku mazina. Amazina nitwa Patrick. Ndishimye cyane kuba mu kirori cya Abdallah n'abana bawe. Yego. Ndashimye kuba wantumiye muri iki kirori. Asante cyane, uri inshuti yanjye, ndagukunda cyane. Urakoze cyane. Yego. N'iki wifuriza umwana wanjye Leo? Nifuriza kubaho neza, kugira umutungo, Imana izamurinde mu bihe byose, abeho neza. Ufite gift yiwe? Urayifite? Turayifite, turaza kuyitanga. Yego. Urakoze cyane. Reka tugende kuri top level. Inshuti yanjye kuva tukiri abana batoya. So nzi yuko uyu niyo muntu twashakiye rimwe guys. Umunsi ashaka
wagiye gusura Chris Mutoni ntibari kumubona ngo umunsi ajya gusura Chris ngo ahise akopera ni guta batanga arakana gato yego dushimye Imana ko tugeze kuri uyu munsi kumubona neza bro wa Rio akaba yagejeje imyaka 5 ndetse n'umukobwa wanjye muto nawe yagejeje ararusha Rio ibyumweru 2 nkuko bivuze twashakiye rimwe n'abana bagenda barutanwa ibyo byumweru bikeye so dushimye Imana ko turi kuri uyu munsi tumwifurije gukura neza ashimwa n'Imana ndetse n'abantu Patrick hano twari twateguye gift ariko iyo gift turayigenera ise w'umwana ndetse na nyina ise na nyina reke ndavuze ngo ise ndetse na nyina azashanuka muto ndukazushano ni inka tugiye kubaha yo kuza mukamira abana kugira ngo banywe amata bakomere Patrick n'uyu turi kumwe twororeye hamwe na Patrick iyo nka rero kuwa kabiri tuzayibagezaho yo gukamira abana Rio na Gaera gose tubonye guhirwa n'Imana murakagire tubaye inka murakoze cyane guys nizere ko muzadufasha gukora ubwatsi nababwiye ndabashyira hano nimero guys ubwo bwatsi none tuzabuko none reka njye kuri anko mambo anko wasahana twari tugiye kugushakira umugeni urabyanga uramufite neza men guys mutwihanganire bwije ariko of course lazima anko ijambo rimwe ku mwishwa wawe Lion Karintazi nyine turamwifuriza gukura neza azaba umuntu w'umugabo azuha ababyeyi agire n'amafaranga n'Imana izamurinde tu tware muhorana cyane umubonamo iki mubonamo umugabo muzima mubonamo umugabo muzima cyane bivuze umugabo muzima buri bushatse kuvuga iki mwanaume mzima ni mwanaume ni ndume thank you guys nababwiye ati inshuti ya Mutoni nisigaye ariko nababwiye umva guys nababwiye ati ndashyiraho nimero nimba ushaka gushyiraho cake nimba ushaka gushyiraho whatever ubikore mama Yesu ashimwe imbazwe ni amahoro twivuge se cyangwa ndumva atari ngombwa ntabwo ari ngombwa kubera iki Mana kwivuga n'umuco mwiza basi amazina abiri cyangwa rimwe njye nitwa Cadette ndi inshuti ya Mutoni naje muri anniversaire y'umwana Rio ndamukunda cyane kandi n'umwana ugaragara ko azakora neza Imana ikomeze imurinde akaba n'umukwe wanjye n'icyo umwifuriza ndamwifuriza kurama no kuramba no kuzavamo umugabo mwiza iyo nka Mutoni arimo kubyaza se bite byiza oya njye nta nka nazanye indi gift ndayimugeza mu kanya guys rero ukuntu ibintu byifashe murabona turanezerewe turi bake beza kandi mu by'ukuri ngewe mpora mbibabwira wenda hari igihe umuntu atekereza ngo uyu muntu ngo afite amafaranga cyangwa ngo kunezeza umwana bifite amafaranga iki n'iki never bazavuga kabe gato kaba kanopfori kangeza kuri Tanganyika ubu turi kuri Tanganyika fresh ruzungu cyane rero ntabwo nasoza ntavugishije nyina umubyara kandi sasa uyu mugore kambabwiza ukuri kuri iyi nshuro yarambwiye ati tutabyaye umuhungu bro ibindi mwuzuzeho so reka nawe agira ikintu avuga yifuriza umwana we anniversaire ariko mwagaragaje uyu mwana wavutse mukareba ukuntu ari umva azi kwirwanaho nitwirwaneho boro n'intare boro yego sheri icyo wavuga ku mwana wawe n'icyo umwifuriza akubanza unshimire njye wamubyaye
ngo na Chris narebeyeho gushitsa. Ngoja mami aseme kitu. Okay. Say something baby. Reka mvuge ariko nyine simvuga byinshi kubera ko bwije. Kubera ko uri kurya. Ndi no kurya mu muco w'ikinyamurenge. Twarezwe neza. Tidukunda kuvuga turi kurya. Saba mbere na mbere ndashimira mwe mwese mwatwitabye. Shimira inshuti zanjye, inshuti za Pagera. Inshuti za Gaera. Mwakoze cyane. Inshuti za Mutomanza badukurikiranye. Muri rusange noneho ndashimira n'abadukurikiranye. By'umwihariko ndashimira inshuti yanjye Cadette wakoze kunyitaba. Sibyo? Ubutaha numpamagara nanjye nzaza. Ndifuriza umuhungu wanjye isabukuru nziza y'amavuko. Yujuje imyaka 5. Uyu yari igitangaza kuri njyewe bishoboka. Iyo. Acha. Ubundi izina ry'abantu batazi irindi yitwa Gift ni impano. Urumva? Uyu afite amateka menshi cyane. Navuga byinshi ariko reka mvuge bikeya. Mu ncamake nagiye ku bitaro barambwira ngo inda yawe nta wundi mwana izavamo. Urumva? Nyuma y'imyaka ingahe havamo kamera amateka araje. Muzamure nako amatoci. Amateka araje. Mba ngomba kuyavuga uyu munsi sibyo? Gaela. Nagiye ku bitaro mfite umwana umwe Gaela. Barambwira ngo mu nda yawe nta wundi mwana uzavamo. Ndiheba numva nyine ngomba kwiyakira ariko nyuma y'igihe Imana irabikora impereza umwana w'umuhungu ari we uyu nguyu. Lion K. Yeah. Se ndashima Imana yabikoze, ndashima Imana ko yamukujije. Ni umusore w'ipagare. Bakubonye baba. Ndamubonye utazi siporo. Vuga ko yitiranwa na sobuko. No muntu yitirana na data bukwe. Uyu ni data bukwe bundi. Mani mwatumuritsa amatoci. Guy, thank you so much. Shikilia hii. Urumva? Uyu ni data bukwe. Urumva? Ni umuntu ukomeye muri famiye yacu, ni umuntu ukomeye mu bahondogo bose. Urumva? So ndamwifuriza ibyiza Yesu atanga byose, ndamwifuriza kwiga kaminuza akaba umukire agatunga nkazanamubona icyo gihe muri ubwo butunzi bwiwe. So thanks ko wambyariye umwana muhungu. Nturire tafadhali. Ntabwo narira ndaribwa n'iki uyu munsi ntabwo ndirarata. Ndagushimiye ko nawe wateguye bino birori. Reka mvuga ijambo yashimiye inshuti, reka nshimire inshuti zanjye, reka nshimire Chris, reka nshimire Patrick. Izi ni inshuti zanyitabiriye. Ndabizi ko mfite inshuti nyinshi pe. Ndabizi ko mfite inshuti nyinshi ariko mu by'ukuri burya byadutunguye. Singiye kuvuga byadutunguye aho ndabeshye. Byabaye ngombwa ko aribo bitabira buriya ngizo mpamagara inshuti zanjye zose cyetse bikaba ubukwe kuko mfite inshuti nyinshi. Hanyuma rero my boy, look there, look the camera. Umuhungu ni inshuti yanjye, ntabwo akunda kunyita se, akunda kunyita bro wiwe. Niwe muntu ufite izina rya data no mu muryango wose. Data yitabye Imana, uyu mwana agejeje umwaka umwe, azi ko afite mazina yiwe, yaranabinshimiye. So rero guys, nta magambo menshi mvuga. Mwe mudukurikiranye ndabakunda, mwe muri hano ndabakunda. Rero reka twenjoyinge ibihe. Ariko kandi guys, nimba ufite umwana, try your best. Muri make ufite igihe cye cya anniversaire, umunsi yavutse, gerageza ushimira Imana nawe umwereke ibyishimo. Abantu benshi baravuga ngo iyo anniversaire igeze ngo ntukishime ngo bawongeye umwaka de nukwiho no kubaho. Ibyo kubaho ni Nyagasani bizi, imyaka dusigaje ntayo tuzi, ariko iyo tugejeje tugomba kuyishima. So rero guys, I love you so much. Nababwita akanimero ndagashyiraha, imyaka tumaranye mu bikore cyangwa mu bireke, ariko umuntu ubikora pa ni utanabikora kuri Mpesa
Shiraho imitima bro. Shiraho comment. Comment, we love so much, and you Repeat again mama. subscribe, share, comment, we love so much. Kwa channel gani Muto? Manza. Muto? Manza. Yeah guys. Turabakunda burije. Ibi ntibidukunde ariko amahoro y'Imana bane namwe. Yeah.